Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 12 tarík Októbor 2025. Aijjar hóboror surhí. Myanmar NUG Malaysiar boitók. Bangladecót toitta hókumotor zimmadaror sófor Italit. Mok hátiyar dóijjore dhaiyór toiyari, Rohingyar hátiyar dóriyaré hótom goríbar kucíc. Bangladecór hókumotor military giraftar goróyar zulumor ekcen. Bormar military toiyari Arkan State or modde hámla goríbar. Amerika Hamasor boitók, larái bon gorí wafes cóororé loibor. Bormar hátiyar dóijjore dhaiyór aros, military búthoré mani noloibor. Bangladecór BNP zimmadaror sófor Novemborot. Rohingyar hátiyar dóriyar dhaiyór larár hámla Mogor lussán. Aijjar hóboror húlasa. Myanmar Military Councilor hélaf hátiyar dóijjore dhai zibá hókumot boni aibólla kucíc gorédde NUG, National Unity Government of Myanmar, toitta President Duwa Lashi hókumotor Foreign Minister Mrs Zima Aung edde ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Foreign Minister Hassan Bormar razdán Naypyidaw modde sófor goijjé dé ibát toitta President Min Aung Hlaing edde héndilla Bormar bútore military hélaf hátiyar dóijjore dhai zibá NUG, NUCC, CRPH, ARSO de héndilla aró becá-becí dhai ókkol loina Malaysiar hókumote boitókot mocwara goijjé dé ibár modde military kún hórabi soledde zulumoré bon goríbolla de muúmikká military ye zali bút gorí aiyé dé híbar modde modot nogoríbolla de siyasi torof miliyóna mabelaré cántir torof hól gorí zaibolla buli NUG, CRPH, NUCC de muúmikká Malaysiar ASEAN loina mocwara gorí zaibar asé buli yó NUG torfóttun aros goijjé. Yián óiye dé ASEAN Myanmar report. Bangladecór hókumotor Chief Advisor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor torfóttun Italy modde sófor goríbar asé buli yó Bangladecór Ministry Office or torfóttun elan goijjé. Zibá WFF Agriculture Food Organization sófor goríbo dé ibár modde Italyr hókumotor Prime Minister Mrs Meloni loiyóna mocwara goríbo dé híyanor fúañti yóna Bormar bútore soledde Rohingyar mabela de héndilla Bangladecór bútore sóiyi democracy torof boni aibó dé hálotor uore yó mocwara gorí zaibo dé híyanor fúañti yóna Italy de Bangladec loi razi robbotor sáñte muúmikká duní decóre torki goríbolla de héndilla decór bútore ferecani ókkol soledde mabelar uore hól gorónor modde Italyr hókumotor torfóttun modot gorí zaibar asé dé híyan zana giyé. Yián óiye dé Bangladec Italy report. Myanmar Arkan State or bútore Mok hátiyar dóijjore dhaiyór torfóttun kanuni statement elan goijjé dé ibár modde nizor hók azaziré faibolla buli Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjore dhai héndilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army de héndilla RSO, Rohingya Solidarity Organization, dhai edinware muúmikká hótom gorí zaibolla de ar hítarar lorasorar zoriya Maungdaw, Buthidaung de Arkan State or elakar modde asé dé manúic ókkol becá-becí cinta de héndilla bekusur public ókkol hámla gorér buli hoi Mok hátiyar dóijjore dhaiyór torfóttun statement or modde elan goijjé dé híyanor fúañti yóna héndilla ar side or torfóttun Bangladecór hókumotor BGB, Border Guard Bangladecór fulicor dhai ókkole Rohingyar hátiyar dóijjore dhai ARSA de RSO ókkolore modot gorí aiyér buli hoi Mok hátiyar dóijjore dhaiyór torfóttun enzam ókkol di aiyér dé híyanor fúañti yóna muúmikká Rohingyar hátiyar dóijjore dhai inore Bangladecór hókumotor torfóttun saf nodedde óile muúmikká ASEAN de héndilla Arkan State de Bangladecór border or címar hálot hóraf ói zaibar asé dé híyanor fúañti yóna e Rohingyar hátiyar dóijjore dhai inore muúmikká saf dibolla buli Bangladecór hókumotoré yó Mok hátiyar dóijjore dhaiyór torfóttun statement or modde aros goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Bangladec Awami League furan Prime Minister Cek Hasinar hókumotor thaimor modde militariye pawar estemal gorí héndilla beca beci siyasi dhairor bekusur manúic ókkol kún gorí mari félaiye dé mamela ínor uore bisaroré fai saibolla bóli ICC, International Criminal Tribunal court or modde muúmikká adalotottú action loi zaibolla bóli héndilla military chief zimmadar 19 zon hañsé foijjonto héndilla ehónor thaimor modde toitta hókumot Doktor Muhammod Yunusor military ókkolor daittor hottún bon goijjé dé híyanor fúañtina héndilla héçe bídittún muúmikká action loiyóna moddima kúli zaibo dé éçe bútore Prime Minister Cek Hasina dé furan Home Minister Asaduzzaman Kamal dé héndilla fulicor zimmadar ókkolore yó muúmikká action loibo dé híyanor fúañtina ehónor thaimor modde Awami Leagueor hókumotor dhairor zimmadar ókkole decór bútore beca beci lutfat dé kún hárabi zulum gorí manúic mari félai dé ínor uore sóiyi bisaroré faibolla bóli military torfóttun furafuri toiyari loi zaibo bóli yó military General Major Mister Hakimuzzamanor torfóttun aziya elan goijjé. Yián óiye dé Bangladesh report. Myanmar Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijje dhaiye kobza gorí raikké dé cóor Tantwet dé Guwahati zaga ínor modde military council or torfóttun wafes kobza goríbolla bóli héndilla háwai dé fanir laine beca beci hámla ókkol gorí dé ibát decóitta ókkol beca beci luksán ói aiyé dé híyanor fúañtina héndilla murafera dé héndilla doriyar sáidor modde pablik ókkolore no zaibolla bóli Mog hátiyar dóijjere dhaittor hottún húciyari goijjé dé híyanor fúañtina héndilla military ye plane dé fanir jaháse hámla gorí dé ibát beca beci decóitta ókkolor jan mal ókkol luksán ói aiyé dé yíanor uore duniyar hañsé Mog hátiyar dóijjere dhaittor hottún dorhás gorí dé yíanor fúañtina Arakan State or modde muúmikká military ye beca beci hámla ókkol gorít fare bóli yó héndilla Mog hátiyar dóijjere dhaittor hottún decóittar hañsé húciyari dedde híyanor fúañtina manúic ókkolore beca beci setonot dé húciyar tákibolla bóli dorhás goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu dé Palestine Gazar Hamasor zimmadar Mister Khalil loiyóna muúmikká razi robbodor sáñte larái ceasefire hótom gorí bon gorí zaibolla bóli muúmikká toiyarit loiyé dé ibár modde Amerikar President Donald Trump dé Egypt dé UAE, United Arab Emirates dé Kingdom Saudi Arab dé Turkey dé héndilla Qatar dé aró Middle East dec loi miliyóna muúmikká laráire tíya gorái zailé yó ehónor thaimor modde Palestine Gazar Hamasor zimmadar Mister Khalilor torfóttun héndilla cóor hísafe Jerusalem hóde yíanoré Hamasor hátor modde boni aibólla bóli tará kucícot asé dé híyanor fúañtina ehónor thaimor modde larái bon goríbar ettokkar modde hásil gorí farilé yó muúmikká aró beca beci corot ókkol baki asé dé ínore fura goríbolla bóli Hamase Amerikar hókumot dé héndilla duniyar pawar loi estemal gorí kucíc gorí zaibar asé bóli yó hoiyé. Aró fúañtina Gazar modde asé dé fulic military ókkol tulí loi zaibálla yó dorhás goijjé. Yián óiye dé Hamas Amerikar report. ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor foreign minister Hassan Bormar rastan Naypyidaw modde sófor goijjé dé ibár modde Bormar military torfóttun siyasi torof loi bút gorí nizor pawar ore thikai rakíbolla kucíc gorédde héndilla bút ibáre inkar goríbolla de héndilla military ye siyasi daiyok ókkol, zimmadar ókkol, NLD r state councillor Daw Aung San Suu Kyi de híbar sáñti ókkol bon gorí raikké de hínore zoldi eri di zaibolla buli siyasi daiyok de hátiyar dóijjere daiyok miliyana kuribar uore foijjonto Malaysiar ASEAN or hañsé dorhás goijjé buli yó NUC, CRPH, NUCC, KNU, KNP, CNF héndilla daiyok ókkole dorhás goijjé. Muúmikká military ókkole bút gorédde íbar modde ASEAN decór torfóttun sáñte de bol dedde óile decór bútore beca beci luksani hálotor modde mukabela gorá foribó de híyanor fúañtira héndilla ASEAN or fañssán corot mutafek muúmikká zoldi ham gorí zaibolla buli military re saf dibolla yó arhós goijjé. Yián óiye de NUCC ASEAN Malaysia report. BNP, Bangladesh Nationalist Party toitta zimmadar London, British UK modde táke de lamba thaim foijjonto musafiri 17 bosór uore foijjonto British or modde tákito de zimmadar Mister Tarek Rahman ehónor thaimor modde muúmikká mazé maijja November or modde nizor dec gór Bangladecor modde wafes aibór asé buli yó BNP Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir de BNP siyasi daikkolé elan goijjé de yíanor fúañti Mister Tarek Rahman zibá Bangladecor furan Prime Minister Begum Khaleda Ziar fuattor hóttun muúmikká musafiri zindigi haçaileyó híba Bangladecor bútore BNP búthor modde ziti faredde óile muúmikká Bangladecor raza Prime Minister hísafe Mister Tarek Rahmanoré diya zaibo buli yó BNP torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti Bangladecor bútore becá beci maa baf ókkolé arzu tamanna goijjíl nizor zíaindóre héndilla biyata abiyata muúmikká beggúne ekkí cóman loiyóna decór right de azazi dede héndilla torika loiyóna BNP ye ham gorí zaibo de yíanor fúañti decór bútore asé de beggúnore ekkí torika loi sai zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Bangladesh report. Myanmar Arakan State Mongro elakar modde Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhái ARSA torfóttun hámla gorónor zoriya pablik ekzon mara giyé buli yó elakar bútottin sintar sáñte Mogor daikkolé elan gorí de yíanor fúañti Mongdo eriyar saidor modde ARSA Rohingyar hátiyar dóriya dhaiyór lorasora becá beci bari aiyé de yíanot héndilla Rakhain de oinno koum ókkol becá beci sintar modde asé de yíanor fúañti ehónor thaimor modde muúmikká ARSA torfóttun larái becá beci gorí aiyé de yíanot elakar manúic ókkol sintar sáñte héntu zargói de héndilla becá beci asé de yíanor fúañti ehónor thaimor modde héndilla ARSA lorasora bari aiyé de hálot loiyóna Mongdo elakar modde asé de mozlum Rohingya ókkol becá beci sintar cikar ói aiyé de yíanor uore yó becá beci Arakan Times media modde report goijjé de yíanor fúañti héndilla ARSA loi taalukot asé buli hoi óiya noóiya mamala ókkol diyóna Rohingyare beci saf de de yíanot dor modde asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Alhamdulillah, Arakan Times mediar hóborore sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arakan Timeore subscribe goróiya, onorá beggúnore Arakan Time teamor torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.